hunpha hong pia biak Pasian tungah nakpi takin ah lungdam hang. Amen. Ina tuni Pa Kham tawh holimna themkhat nei nuam hang. Bang hang hiam cih leh amah pen zu le sa khamtheih tawh a kidiah sa khat hi in ah, tua panin ah Pasian in ah khel in ah khamangthang vei mahmahna a piak tapa ahih manin ah ama tungtawn in ah mi khat le nih tampi takte in ah phattuamna a ngah theih nading lunggulhna tawh hih video a bawl hi hang cih tua tuni in a masa in ah gen nuam hang. Ina khatna ah, Pa Kham in ah nang na innkuan sung nang le nang themkhat nong kimaisak thei diam? Ka lawmnu tawh ka tate li, a u gel numei, a neu gel pasal hi. Ka innkuan kim un guk pha ung ei. Ok, lungdam mahmah ei leh. Tua hi leh nang bang kum a piang nong gen thei dia? Kei pen 1981 kumin piang ing ei. Lungdam ei leh. Ina tua hi leh nang hih pawlpi na suah zawh kum bangzah pha ta, Bethel pawlpi nong suah zawh? 2019 kum a hong lut. Ok, lungdam ei leh. Hih pawlpi nong lut ma in ah bang pawlpi a na om a? RC pawlpi a om ing ei. Ok, lungdam. Ina tua hi leh, nang bang kum a piangthak na hia leh nong gen thei dia? 2019 kum in Topan piangthaksak hi. Ka pianthak ma in ah 2002 kum pan zu dawn theihna kipan ing. Tua lai in kum 15 khawng pha pan ing. Ina tua lai pen khualzin zong uk mahmah. Hi mah ina khualzin ukna tawh Maisu, Siangam maw, Siangam ah Maisu ah suangdum nasepna, nasep hoih, khasum zong hoih cihna tawh, tua suangdum ah va kuan suk ina, tua pan ina zu dawn theih kipan ing. Hun teng pai toto, hun teng pai toto ina, 2015 kum pan ka zu dawn theih pen hong suk to semsem ina, kum zu dawn theih a kipan pen kum tam peuhmah inteh, 2002 kum pan ci leng 15 kum pan a siat kipan maw, siat kipan. Tua leh na pianthak ma ina na innkuanpihte na lungkhamsakna khawng om hiam, ahih kei leh Pasian ina nang dan hong piakna cih dan na theihna khawng om hiam? Om mah, om mah, gen thei mah ning ei. Ina ka pianthak ma pen zu pen nak dawn mahmah ina, dena ka gensa mah bang ina, 2015 kum pan siat cih taka siat kipan ina, khan lawm le gualte hang a zong a sia i pha deuh ing. Ina bang hang cih leh, zu, kei bang pen zu ka dawn khit ciang ka kham khit nak leh vak nuam a sa, ina om nuam lo, vak vak, lawm le gualte tawh nuamsa ding, vak vak ding cih bang. Ina zong ka giak lo hun tam ahi ve. Ina lawmte khiang khawngah giak suk ziauziau. Zi le ta zong ngaihsun lo, phawk lo. Ina giak ziau ina, tua tang bang teng tawh hun bei to ina, hun bei to sak maw. Tua pana khua hong vak tak cianga sa kawng duh zel, sa kawng pan kipan ina, a ban nei to ei cianga zu dawn pen ban ang neih to mah banga zu dawn toto ina, lawm le gualte tawh vak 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 hi mai. Zu ban dih na leng i siapipa kiang na leng a zong a ngen ngei, ngen ngei lai ing. Ina siapipan, na zu man ding bel tam pia zo kei ning in ci ina, a yang hong thuhilhna tawh pia bel pia veve maw. Cih dan mi khiang khawng a pen zahtak mel nei lo, zu man ding a kingen ngam hi mawk ina, tua pan tua sum neih teng tawh zu dawn zel, zu dawn zel ina, tua bang tawh sia to so, sia to to in. Zu dawn, nak dawn mahmah ta leng sia mahmah, Topan kep ci tang kem ina, teci pang pang pak leng ina, Topan kep hong hotkhiatna maw. Khatvei Muli a pai, Muli palik galkapte in ang man ina, thah dia ang man, thah dia ang mat tak cianga, dat laih tawh sawt taih dinga hong that dia hong hih ta. Tua pana kei zong RC ka hih mah banga Pasian zong muan citaka muang veve ina, thungetna suang ina, thu ngen in tua pan thungetna ang dawng ina, an huan pau, Kawl pau a siam khat, tua pang tung lian, that dih lian a kithawi lian, tua pang tung lian ina, tua pa thu dong, thu sit, tua bang tawh ang thung sit taktak ken a thu a la teng sin pian, tua pan a mansak a pian kigen ki, tua pan ang hong khah kik ina, tua bang tawh hi ina, tua tengah pen a mat khak nak uh leh a si lo om lo. That hamtang uh ci mawk ina, Topan ka thungetna hong dawng in ah Topa in hong kepna lamdang tua pan tel semsem ing. Hi in ah tua banah khatvei khualpute inn mai-ah cycle accident in ah pasa khat in taihto, hong taihto in ah ka cycle tum nih kisuah, kisuah in kei pen bangmah ci lo. A lamdang khat ah kei pen a leng phei dan a om in ah lamgei a palik phawng tungah tu viauveu ka kitaihpih pa pen liam san nei nai a si dektak zah dong a Topa tawh si lo bilbel, bangmah ci lo bilbel in ah sikhan a hun laptak a lak manin tua teng tawh Topa in ka nuntakna bangmah zahtan sia ta leng ka nuntakna hong hotkhiatna tuate cing pang ing ei. Hei, lungdam ei leh, tua hi leh, tua na pianthak ma in ah i camp khawng, Pasian thugenna mun cih khawng bangzah vei na kah a? Camp pen mun li bang, mun nga bang kah ing ei. A masa in ah CK Khai camp cih khawng ah, Mualhoih Khamno camp cih khawng ei pawl ah, Mainuai ah khangnote vaihawmna tawh, pawlpite vaihawmna tawh camp cih tua khawng a kah, tua bang tawh camp kah kawikawi na yang Topa in hun sa nai lo lo dia, kikhel zo nai lo. Siat lam manawh toto in ah, a hai zah dong a khatvei nitak khat ciah in ah lupna lum, tua leh ka dang keu lua in ah tui ka dawn, ka dawn zahzah pen luakik luakik in ah, li vei bang lua, tui ka dawn zah pen luakik in ah ka lawmnu in ka luak pen phelkhai bang tawh a dawh hi in ah, phelkhai dim dektak leng ka luak maw. Tua khit ciang ka tha bei mang in ah, ka tha bei ciang a bei in ka mit in a hi lo lo mu ta, ka tha bei lua ciang a hi lo lo mu ta in ah inn sungah min sanpiuh a hawm bang khawng a mu gawp, sanpiuh kihawm dan khawng mu in ah, lawmnu khia sanpiuh kihawm lo maw va dawh un ci khawng a hi in ah, tua pan ka lawmte dan khawng a hong hawh dan khawng a mu in ah, aw no hawh maw, te tu vo cih dan khawng a en hopihpih en mu i ciang a, innkuanpihte in a muh lo en mu i ciang a, ka innkuanpihte a hai hi ta hi ci. Tua dan a hong koih in ah, inn sung khawng ah sai kizuak cih dan khawng, vok sa seh sat dan khawng a sai tuamtuam zuak dan khawng, a kileh suak a kileh to khawng mu gawp e. Palik cih dan khawng om gawp hi lai. Kamphatna Topa in hong kepna tawh khatvei dawi hon pen inn sung hong lut in ah khuai-a langsa in tua a khuai-a langsate mipite ka et leh a mai liam phiatphuat tawh, pawlkhatte bel a mel hoih siusau dan vakte dante takpi dan a om in ah, tua pan a a man tak ciang a ciah in ah, pai o nong, a makai pa khat un ah nong zui dia ci in ah, awng zui leng ve ci. Zuih sawm ka zuih kong pua pial ta, ka lawmnu in hong lehkaih kik, hong lehkaih kik tua pan a, hong lehkaih kik lo bang hi leh bel tua dawite tawh a kikhawl dan a om suaksuak dih dan kai ve. Khuasung khawng ah a vak, a hai vakvak dih sen a om dih. Kei lungdam ei leh, na pianthak khit ciangin ah na inn sung, na innkuan sung bangci na pianthak ma tawh a nopzawkna themkhat nong gen thei dia? Ka siat lai sung pen innkuan sungah zong pen lungnopna ci om ngei lo, kitot kiselna bekbek hi in ah, ka zi bang pen bang kei bang ka khut tum ngah tawh tum zel, tum zel tem khawng tawh thah dih sen a, tem tawh delh, ka lawmnu tai delh, phaleng bel a that dih sen hi mai. I lungsim hai ta man nawn lo ciang maw, hai ta i ciang a, tua zah den a sen a, a kihai ta hi in ah, tua pan a ka lawmnu bang in ah, a lungkia ta, kikhen dih zah sen a, a lungkia ta i ciang a, ka pa khia, ka u Kham piang mahmah nawn kei, kikhen mai nung, hih dan tawh hong vak zo ken teh, kikhen mai nung, ci in ah ka pa khia ngen, ka pa in bangbang la, na kikhen kei un, na tate neu lai, lungduai takin na kem in, na tate a gol ciang na kikhen uh leh zong kikhen un, cih zah dong a maw, ka pa in thum zah zel kei leh a kikhen dih zah sen a, ka zi a lungkia in ah, ka zi bang pen bel a lung neu, a lung ham lua i ciang a, gawng gawp in ah, a ngaihsutna bei ta. Amah ka zi zong thupi ka sak ah, lungkia het lo, thu kei a dih mah thu ngetnget sak in, khitui naptui luang dan thu ngetnget sak in ah kum 3 pial bang in ah, tua in ah, i thungetna pen Topa in a hun hong piak pah lo, hun tun tak ciang, hun a sak ciang, i thungetna hong dawng veve cih pen ka zi tung pan hong tel cihtakin tel ing hi inah, tua ka Topan ka zi thungetna pen dawng inah a lamdang takin ah 2019 kum pan Topan hong piangthaksak in hong khel hi. Ka pianthak khit ciang bel ka zi tawh ka kikholh dan uh bel nuam lua hi mai. Ka zi bang pen kipuah cih khawng pen hong uk pah maw. Silh le ten a thak khawng, puan hoih nono, niak hoih nono, khedap hoih nono khawng deih ta. Tua mah bang kei zong ka pianthak tak cianga kizep kipuah zong uk pah e. I lungsim pen kipuah leng zong i lungsim zong siangtho tuam pai uh cih pen kei tung pan thei ing. Ka zi bang tawh pen kikhop pen paikhawm hamtang, tua bang inah lawm i zite tawh i ki-itna zong hong khangsak. I kiten, ka siat lai bang pen zi aw ngaih aw kici nuam lo. Tun bel pianthak tak ciang ngaih no cih dana ko bang a kisam ngeungeu inah. Tua banga Topan itna tawh ama sungah, ama itna huang sungah, amah tawh nungta khawm thei dinga, ka zi ka tate tawh hong piangthaksak hi ciang dong zi le ta tawh ama itna huang sungah kalsuan khawm thei ding hong tonpih Topa tungah lungdam mahmah ing ei. Tua le tu laitak bang sepna nei a, gentehna inah cycle bawl pen na bawl lai hia? Tu laitak pen cycle bawl pen, vai tuamtuam tawh cycle pen tam bawl nawn keng. Bang hang cih leh Pasian nasep nopna lungsim bekbek om inah, i pianthak tak ciang pen Pasian a dia i kipiakkhiat tak ciang pen lamdang ka sak. A gamlapi pek pana pen ze-etna hong pai het lo inah, innkuan sung pan pen ze-etna pen hong om kiaukiau in maw. Hi inah hi mah taleh tua ze-etnate pen om hamtang ding cih pen ken zong ka theihsa hi mah banga, Jesu min tawh kizawhsa maw, kipan kithawi ngam. Tua mah banga tun zong khamangthang ka veina tawh khamtheih guihtheih kem bawl ding cih pen ka lunggulh, tu laitak ka lunggulh hi ei. Tua le tua na kem bawl ding pen bangci dana hong piangkhia, kua zanga koi tanga bawl ding cih nong gen thei dia? Mai kem bawl ding pen bangci dan pana hong kipankhia hiam cih leh khatvei ka manga gospel ka pai khit zawh kha li khit ciang maw ka mang sungah pasal puankang silh khat tawh kikhawl inah lamsiau khawm. Tua pasal pana bangci hiam cih leh, nang zong a si ding mun pana kong hotkhiat hi lo hiam? Nangmah banga zu dawndawn, hell lam zuan dia a paipaite a manlang takin honkhia in ci. Tua tawh khang lo inah, tua le sawt lo cianga, tua ka mang pen bang hang hiam cih pen kei hong thei zo lo ka hih cianga, ngaihsutna a zong nei lo. Tua le khatvei ka manga, Mandalay papau, ei pawl papau mang man leuleu. Tua in lam ka bawm a nong ngakngak inah, ama gei ka tun tak ciang, Kino, nang ngakngak hi ua, na lawmte hell lam zuan paipai ei. Pai o, va lehkaih ni, nang ngak hi ngei ci. Aw, hi mawk maw ci. Pai phei inah amau kiang ka tun mah tua khang lo. Tua khit cianga, aw, hi ka mang aw, lamdang sai bang a deihna hi diam ci. Biakinn a thu ngen a pai inah, thu ka nget leh Topan hong phawk hong telsak inah, khamangthang vei ding, ama na sem ding a khamangthang tia ding na sem ding, na sem ding cia hong deih hi ve maw ci, tua hong phawksak inah, tua pana khamangthang vei pen hong khang, khan ci ta hong khan inah. Tua le thu ngen ngen, thu ngen leuleu ka lungsimah khamtheih guihtheih kem bawl ding hong suak leuleu inah. Ahi hanga pen tua khamtheih guihtheih kem bawl ding pen a teng 50 sima bei ding maw ciang baih lo ding maw ci, tua pana thu ngen leuleu. Tua le ka lungsimah hong kiphawksak khat, Kha Siangtho hong phawksak maw. Mite in piang thei lo ding a cih, a piangsak thei Topa na cihcih, na teci na panpanna bang hiam ci hong phawksak leu. Aw, hi mah ei ci. Tua le thu ngen leuleu, Topa kipan ni ngei, keimah banga a sia zu dawndawnte kaikhawm ni ngei ci. Tua le kem bawl ding pen ka lungsimah tua bek om ta ih cianga USA a Reverend Nangno Zampite, tua ka hopih le a lai hoih peuhmah ei, hanciam o, lungkia kei o. Ken hong pang mang pang pah ni ngei ci, teng ngang khak pah. Tua pana lei khang phuasak mah pen tua Sia Nangno hi pah hi. Tua pan kipan suk hi inah, maitang singhawng belh banga huhna ngen kawikawi in Topa zong thukimpih inah, mite in zong piakhia ziahziah, hong piakhia zia amau hih theih zah tawh pa maw, hong piakhia zia, hong piakhia inah, pawlkhatte bang khaici tuhna cinah, khaici tuhna ci lapgep a tua mang pia a la om ei. Tua dan tawh Topan a huan lap taka kei a di nang semsak, maizumsak lo Topa ahi lam cih phawk semsem ing. Hih camp bawl ding vai pen tukha 13 ni pan kipan dinginah, tuni 12 ni, tuni pen lut ding maw, lut dinginah zingciang kipan ding, ni thum sung, ni thum sung hinah, tua camp sungah speaker ding pen Sia Hang zang suak di cinah lunggulh ing. Hinah tua Sia Hang pen bang hanga zang nuam ka hiam cihleh, ka paikhiatna pawlpi uh la kibang, ka pianthak dan uh la kibang. Tua mah banga khatvei ka manga, ka pa pen hong nusia khin in maw, ka pan ka manga, Sia Hang tawh na camp bawl ding uh na kikum nai uh na ci, aw kikum nai lo ci, amah tuak uh leh kikum nung e ka cil tua tawh mang lian. Aw, ka pan zong camp bawl dingah speaker ding Sia Hang mah lunggulh ahi ve maw ci. Tua pana Sia Hang zat suak dik tua lunggulh ing ei. Ken dam ei le, tua ahih leh nang daninah zu a suai phial ci ni maw, inah kham theih ahi zonginah a zang mite a dinginah gentehna in tua ci tua ci leng cih, Pasian maipha zon dan ding cih khawng ahi zonginah, i gamtat dan ding cih ahi zonginah, nang i lungsim suak thu om hiam? Gen ni ve lawm. Leitung pen Satan khut sungah, mihingte kha Satan khut sungah a om hi mah banga, siatna cih pen leitung mite pen a siate zong sia den lo, a hoihte zong hoih den lo hinah, leitung pen Satan khut sungah hi mah banga, a siate pen a siat hanginah, Kha Siangtho in hun a khat ciang hong khel veve cih kei tung pan zong thei ing. Hinah kei zong, kei ci le sa tawh kikhel nuam mahmah hiang kikhel zo lo. A hiang ka lungsimah, ka lungtangah kikhel nopna lungsim nei ka hih cianga maw, tua mah banga TNT camp ah kei le kei ki-ap ngiat. Tua pana 2019 kum TNT camp pan a na piangthak hinah, ka pianthakna la zong pen, na nu zong muang ken, na pa zong muang ken, tua Topan tua la pian a tua tawh piangthak ing. Hinah pianthak ding ci pen ei ci le sa tawh baih dek lo hi. A dihkah pen ei lungsim mahmah, made, ei lungsim in sai pen hi. I lungsim mahmah kiniamkhiat ding, kiniamkhiatna lungsim i neih kei le pen kikhel ding baih lo. Kiniamkhiatna lungsim i neih ta ciat Pasian in nang sem pan. I kiletsak a, i kihihsak leh Pasian nang sem thei lo. Hinah kikhel nopna lungsim mahmah neih ding kisam masa pen hi. Tua pan anah Pasian hong khel khit ciang pen, ama kei bang pen ama thu gen lo a om thei lo. Ka pianthak dan, Pasian hong hotkhiat dan, sihna dihmun pan hong hotkhiat dan cih pen genkhia lo a om thei lo. Gen gen nuam e. Tua mah banga Pasian hong itna, made Pasian hong khelna, hong pianthaksakna cih khawng genkhia ngiat dih tangko ding. Tua inah Pasian sung mahmah ah na om photphot un nuam mahmah i pianthak cih pen nop citakin nuam inah, mite hong hopih dan zong nuam maw. Zu dawn lai khawng pen mite in ei kisak phalphal hang, mite in pen hong neu muh mahmah e maw. Mi en zong mi i va ho ding, siate khawng i va ho ding pen i zakta, i maizum. Tun i ka pianthak khit ciang pen kei hong siate tawh kiho dan, kinohset dan, kimaipuak dan hong nuam e, hinah pianthak cih pen nop citakin nuam. Pasian zat mi minthangte zong Topa in hong kikhawlkhawmsak. I silh i ten mahmah zong hong kilaih maw. Kei bang ka silh ka ten bom biak i puan puan donga kei lei om nai lo hong kilet song vive. Piangthak leng pen Topa in a mite lungsim khoihsak inah a pia khin nuam bang kituh liang dih e. Hinah pianthakna mahmah na kisin mah photphot un cih hong gen nuam ing ei. Lungdam ei le, a za mimal kim Topa in thupha pia hen la, hih message tungtawn inah a piangthak, Pasian maipha mu ding inah Topa inah mimal kim thupha pia ngiat ta hen. Amen. Lungdam ei le.